Con này pha ấm mới. Cứ rót ra, rót ra uống tí đã. Chào ba mẹ. Chào ba mẹ. Khán giả này. Thấm thía lai, chị Phụng ơi. Tiếp chân khảu sắn vàng xê vàng, tiếp chân khảu ngay vàng xê lệ. Xê au mơ xêu lệ là xêu păng xêu lệ họ mông vàng, xê au mơ xêu păng hông họ. Khay mà. Chu xê đảy lệ coi mà, bình quân xê đảy păng coi là. Xê lệ mà tơ đa phủ đăm cha tai păng mà tơ nhà phủ đăm. Năm hiếu cùng bay lệ khảu tha, lăn năm mân bay păng khảu la. Bình chu cùng bay lệ đa ba, bình quân cùng bay păng đa rồi. Bay lệ mi bay đai, bay păng na bay mơ bay pâu. Nhăng mi bay lệ, nhăng mi lệ nai ngai, tai păng nhăng mi păng nai sing. Lơi, lăm mơ nai, chính là sing mơ nhăng du phủ đăm cha, sing mơ nhăng du nhà phủ đăm. Sing au mơ đăm pô đăm mẹ, sing au mơ đăm lộc đăm lan, sing au mơ đăm nam đăm nữ. Mơ pô đăm mẹ đăm họ hàng săn sịch pô đăm mẹ nai, mơ pô cai mẹ con pô đăm chồng chi pô mẹ mẹ ơ ơi. Thăm mặt tổ tiên pô đăm hâu ca sên mùng họ, cốc mi ô lô chỗ mi say, say pháp cũng mi say, mô linh hạ linh cũng mi say mi leo. Sing au pô đăm mà tăng cần tên phép dù chốc kỳ, kinh ngài đăm cha dù ngài vàng kinh tàu. Kinh vạ kinh đau mơ lông bọc chăm ma, kinh sa kỳ độc vạ chăm hư. Cốc pháp cũng mi cổ đảy kinh, cốc say cũng mi bầm đảy nhăm, cũng mi phân cây cô, cũng mi bộ cây sen. Cô hoa quả mỏi mòn, cô mạc mày mỏi dương, cô đăm kinh đau ơi, chính vạ cũng kinh phân cây cô, đăm cha gia tiên cũng kinh bộ cây sen. Phân cây cô hòn đen, cô cây sen hòn hồng. Mư say khảu căm chô, mư sa khảu dô thư. Nó trắng cái đấy, tôi biết cái bài này luôn. Ngắm thăm đảy cân mà chấm lảu nó ngắm hết song. Chêng ꞌva kin căm kít mì đô, căm hông nảy mì lẻo. Tôi kẹo cũng hoa chấm để ba. Cũng môi dơ. Nong hẳn ba mới bật với chỉ hí, chỉ hí hơn cái nào hẳn nhanh đấy mà. Bắt đầu thử hơn hao cho cái này. Đăm ơi, ꞌmự sai khảu căm ꞌmá chô, đăm chă ꞌmự sa khảu dô thu. Tôi khảu tủng ꞌmá dô nư tôi chứ nhăng dô tơ. Lâu văn nhập văn nhỏi, văn Đăm có phạt mẹ. Hán cho cái. Tô đăm coi tô hả kin say, đăm cha dạ kin coi tô nảy kin leo, cốc pháp cũng kin ngai, cốc thầy cũng kin lâu. Nhớ em coi quá. Tô đăm ơi, ong khảu kin cọn bô săng, ong khảu kin lăng mì nhá, kin cọn nả cũng păng, kin lăng nả cũng sư. Chà, mình không tin. Tô đăm ơi, chính là lô, kin lâu lâu cân nả phi phai, kin ngai dai cân nả phi phóng. Kin lâu nhăng ung về năm này, kin ngai nhăng say về năm tha. 3 năm nhăng bác ngạn say sưa, 9 năm cũng say sưa mơ má người. 3 pi nhăng hom lâu câu cổ hom châm, 10 pi nhăng hom châm van đai. Coi cái nào tổng chủ mô lắm, tổng chủ mô có cả đất còn, đất còn bay lắm này. Đăm ơi, kin lâu nhăng ung về năm này, kin ngai nhăng say về năm khá. 3 năm cũng ban ngạn say sưa, 9 năm cũng say sưa mơ má ơi. 3 pi nhăng hom lâu câu khổ hom châm, 10 pi cũng hom châm van đá. Tăng cân ơi, kin lâu mau khân nả, kin lâu bả khân tha, lâu mau mì khân tha, lâu bả mì khân chung. Lâu mau nhăng sai ma, lâu bả cũng sai moi, sai ma cũng đảy ngòi, sai moi nhăng đảy chiêu. Sai ma lòng tu thị côn và, sai moi lòng thành giản côn bó. Thâm thiện lắm, không ăn cơm được. Côn nào đông bóc lan bóc lâu lơ hó, chính mà đục bóc lan bóc họ bông già, đục và lan và lâu hùng hó. Lăn bóc lung bóc lâu tư nảy pay saư ma la đảy, lăn va lung va lâu pay quay ma ngai. Pay qua năm diu ba, pay qua tạ diu khen, song mư cũng pay cổ song ba, song mư cũng pay pạ song khen, pha lom păt mi tao, pha ngao cũng mi phen. ống hảư mà nếu kẻn bổ đảy. Tơ nảy lông bóc lăn bóc lảu tơ la nhà, lăn vạ lốp vạ lảu tơ than, lông bóc lảu câu lảu cũng mà, lăn vạ lốp vạ lảu câu sai cũng đảy. Câu đậu ọc sam păng si phong, câu đậu mưa đông tây nam bắc, lông bóc khảu hét lăng tô lị, lông vạ lảu chi lăng tô mà. Hên nói cũng đảy lai, hên lai cũng đảy tai, câu đậu ki ngân chỉ tem cai, câu đậu ki sen sai tem lang ơi. Ngân chỉ mi tem lăng đảy dài, ngân sen mi tem cai đảy rung, rung lai cũng bổ hai, rung lai cũng bổ hai mù ngôn. Mơ lông bóc tên cơm, mơ lốc vạ lăn vạ la tên sa. Mơ lông bóc tơ nhà, mơ lốc vạ tơ than, ống hảư pay hên việc thế gian, ống hảư pay câu lốc tu thế, ống hảư pay hên việc tỉ keo, cân hảư pay hét công tỉ hạc ơi. Câu lốc dô tỉ hạc cũng mà, câu sai dô tỉ keo cũng đảy. Mi hư ki pô hạc mần may, mi hư ki pô keo mần dê bơi. Pô hạc mần ai dẹp bổ đảy, pô keo mần ai may bổ đảy. Mi hư ngân chi tộc tỉ tang, mi hư ngân sen pang tỉ lô. Ngân chi tộc tỉ lô bổ đảy, ngân sen pang tỉ tang bổ hao. Mơ lông bóc lăn bóc tơ nhà, mơ lốc vạ lăn vạ la tơ than, tơ nảy ống hảư pay khai sự cũng thông, ống hảư pay buôn bán cũng đảy. Ống hảư pay khai sự chăng cai, ống hảư pay buôn bán chăng phở. Pay khai sự chăng phở cũng thông, pay buôn bán chăng cai cũng đảy. Ống ba tẻo hư lai, ống cai tẻo hư lông hư lao. Mơ lông bóc cả tơ nhà, mơ lốc vạ lăn vạ tơ than. Tơ nảy ọc tẻo lô tăng chay, tơ nảy pay tẻo tăng tăng cai. Khóa sai mi đảy chật lông tăng, khóa sa mi đảy lom lông tăng lông lô. Quỷ thấy quỷ cũng tha, mà hăn mà nhăng chánh. Quỷ thấy quỷ cảnh xa, mà hăn mà cảnh vận. Tơ nảy lốc bóc lăn bóc lảu pay tẻo lô chính trang, lông vạ lảu mà tẻo tăng chính vị. Lông bóc mi lăm sang tỉ tang, lông vạ mi lăm đang tỉ lô. Nảy ơi, lông bóc lảu, ống hảư cũng đảy heng lông mà, ống hảư cũng đảy chả lông sư, đảy du hảo bác pi, đảy du lì bác khô. Ống hảư mi ăn chếp tỉ san, ống hảư mi ăn mảng tỉ đảy, cũng đảy sing sôi say, cũng đảy đảy sôi phá bơi. Mi hư chếp bưng sai tô la mà, mi hư chếp bưng sa tô, mi hư chếp hủ póc, mi hư lọ thu chợ. Mi hư chếp tơ say, mi hư pả sim tàu, lốc bóc lảu tơ nhà lăn vạ lốc vạ tơ than, nơ tỉ đảy non tăm hăm. hăn chang non su ỏn, sắp hăm mỉ khuôn hăn pay tợ pay nư, hăn chang mỉ đảy lơ ỉ ư ỉ ăng. Tứ nảy lông bọc nả, lảu sơng sa wa moi văn tôm wa lảu sơng săn moi mư, sơng đảy ki pet cay tem cai, sơng đảy ki mu vai tem lang ơi. Pet cay pê pên mọn pên meng, mu vai pê pên phen pên tô. Pet cay mỉ thái mau, seng tau cũng mỉ đảy thái la ơi. Tứ nảy khảu lai khân phêng sa, tứ nảy khảu na khân phêng lông, khảu hảy mỉ thái wa, mạc may hoa quả mỉ thái wa thái ngôn. Để đằng sau, để đằng trước. Năm nảy ơi, bơ lông bốc tơ ya lốc ba tơ tha, tứ nảy pay kê hảy pan sa, lông ba pay kê na pan ta, pay kê hảy cũng mỉ nai ca, kê na cũng mỉ nai ca. Tứ nảy lăm bốc lông bốc lăm khay pang su ỉ, lăm ba lốc ba lốc khay pang su tinh, khay pang cũng mỉ đảy tô than, khay pang cũng mỉ đảy tô ba. Mỉ đảy tô ba ca nhăn năm tha tốc mốc tha khết, cang noi pên tô chêng, cang lêng pên tô ba, lăm bốc lông bốc lăm tứ nảy đảy mả pên sao. Lăm ba lốc ba lốc, tứ nảy cũng đảy khảu pên bao, đảy mả pên cô lông, đảy sung pên cô côi, đảy sống bằng cây đa. Đảy dả bằng cây thông, đảy sống hơn cha, đảy dả hơn mẹ. Khảu mơ đảy du hảo bạc pi, khảu đau du lì lì trăm tuổi. Tứ nảy ơi, lăm bốc khảu tơ a nhà, mư lăm ba tơ than, lăm bốc khảu chinh ba son sư sẻ, cả đảy thông lăm ba son sư tha đảy hảo. Son sư sếc thông minh, son sư tha thông sáng, moi văn pay son sếc tỉ keo, văn văn pay son sư tỉ hák ơi. Son au sư keo pay lau, lăm sư hák pay lau lịt, văn lăng pay hét việc thế gian, ngày sau pay hét quan nhà nước ơi. Cang văn cang du khay tăng quan, cang văn cang du mường tăng chức, cang văn cang tăng chức, mỉ minh cang văn cang tăng quan có tiếng. Mỉ tiếng qua tu thị bách gia, mỉ minh qua con dân Chăm ho, cô đăm ơi kin lau, chinh va teo bao đầu, lốc bốc khảu mông giang nam chai hâu qua đang ha số. Lông bốc mông văn bảy, nam chai cũng qua đang ha số, tân mùi niên sinh 34 pi liền tuổi, lông bốc họ hư giang, lục tu mơ hư sĩ, tiêu nữ cũng nhất số 32 pi lên tuổi, song phu sĩ nhị thép ơi. Chinh va tô, pi nảy cũng ti dả pi na ti la thưng, teo mỉ bốc phước mả lông mả, teo mỉ bốc phước lông mả, teo nhăng mỉ ba nam chai lông hư. Bốc phước mả hăn tha, ba nam chai hăn na. Chinh văn lăng lốc bốc chinh mỉ ơi, lốc bốc phụng hương, tăm cha hâu chinh mỉ lăn ba phúc xã. Nhăng phúc xã say lung phúc hương say kê phúc xã đăm cha phúc hương cô đăm. Cô đăm ơi, chinh va lô văn nảy kin lau lông ngột vui lai, kin ngai nảy mùa hè vui quá, lông ngột văn nảy số 10 lốc bốc. cua cau an bấm hảy bấm đông vạ cau má tơi. Cau mơ tu lăn đảy minh pé, cau mơ cha chek đảy pinh an, cau mơ tu lăn đồng mát mẻ, tu lăn đảy mát mẻ xin niên, gia đình đảy bình yên mãi mãi. Chính vạ lô, pô năm ơi, kin lảu từ nảy pảo lảu tu lăn đảy mát mẻ pên thương, gia đình hảu đảy lương pên năm. Năm ơi, kin lảu sôi pác cay kê tong lị lị, say luôm kin cay sôi linh say cuông tong loi loi, pác say phắc con hiêu nhăng sĭ pên khem, hẳn pác say luôm con nặc cung chăn kin pên tăng. Pác say phạp mi khang. Pác say phạp mi khang, ngân nặc say luông nhăng mi thep, mi phu phép khao bấm, mi phăn sư khao cô. Pô năm ơi, chính vạ lô, pô năm a wa, kin lảu ơi, chính vạ la, lảu nảy, chính vạ la, kin lảu lảu lung bốc mung răng năm chai nhị sổ, đảy 70 pi liền tuổi, lảu lung bốc mơ hông răng, lục tu mơ hông sì cũng 70 pi liền tuổi, pô năm ơi, kin lảu la teo lục bốc lảu phất lăng văn ba. Kin ngai lao teo lục va mơ, sa lăng la văn con, phất lăng du tăng hăm mi hăm, sa lăng du tăng văn vô na. Nung bốc lao thả đăm mi na, lục va lao thả phả bộ hăn, nhăng kin phắc lum bộ mà, kin nhá lum bộ vai, bà cũng nhăng bà tai, cải săng cải đây leo. Mi chắc vang mơ cang pay con, mi chắc khọt hơ ton pay a lăng, lung bốc lao nao son het cô, lục va lao nao cô het ca. Căn còn lung bốc lao pay bọi ti ma, lục va lao pay hiếp căn ti ọc, pay mơ tơ ngọi sư pay mơ nư pát sek ơi. Sì kẻo va sì đeo, sì hạc va sì tọp, pô then va ọc pác, pô pháp va ọc pô, pô mô va ca lai, lục bốc lao tơ nha lục va mông hò, lai sao hẳn nặc na, lai sao khen nặc thi. Chính va lô khăn vi siêu cương khoăn tham siêu lạc, chính va sắc yêu thân đang yêu sổ, lục bốc hảu căn kỵ sung đang, lung va hảu căn lỏi sung minh. Ăn này hẳn, song này hẳn, song này hẳn. Chính va ơi, chính va lô, ăn minh lung bốc hảu cung bang, ăn khoăn lục va lao cung yêu, văn này lục bốc lao, chính khảu phước pay van, lục va chính nhăng mi khảu sat pay sinh. Cũng mi pác pay tham, cũng mi vang pay cả, sinh au cốc pháp khỏi mi giang, sinh au ký say luông mi hỏi. Sạp con hiểu nhăng dụ chay say luông con nam nhăng dụ vẹn, sạp con hiểu dụ tỉ cách xa, say luông con nam nhăng dụ tăng cách vân. Pháp con hiểu ơi, văn con dụ Bắc lệ khảu ma, say luông con nam dụ hữu lông Lạng Sơn ma khảu, ma tiêu lông tăng chay tiêu tăng tăng cai. Pháp con hiểu tăng mương cương con nam tăng bản, pháp tăng cô mô tăng càn. Chính va ơi, chính ꞌva lô, ꞌvặn đảy pung sân pháp ꞌmá say, pung sân say ꞌmá lẻo, ꞌmá khảu cáy đắt ꞌtáng ꞌmá khảu nhả đăn lê. Đăn au ꞌmự siu lê siu pang, siu lê lốc bốc lăng bốc ới mung đang, siu pang lốc pa ꞌmự lăng đa mung nó. ꞌVặn đảy ꞌmí lai lê khân ꞌtáng, ꞌvặn đảy ꞌmí lai pang khân nô, rắp thêm pung ꞌmí lê cai quan, dọn thêm pung ꞌmí pang đon đi. ꞌNhắng ꞌmí lê pú ꞌva, ꞌnhắng ꞌmí băm pú bốc, pung ꞌmí lê ta tăm ꞌnhắng ꞌmí păng ta đăn, ta ꞌmếng ti ꞌvặn ꞌva ta ꞌmếng tăm ꞌvặn cón. Cô đăm ới, kin ꞌlạu công ta say kin ꞌngai na pháp, pháp sau pháp sôm sơng say sau say sơng hỏi. Kin ꞌlạu ới, ꞌlạu tẻo ꞌlống bốc ꞌlạu, ꞌmí phất lăng ꞌvặn ꞌva sa lăng ꞌvặn cón, phất lăng pung ti dả, sa lăng pung ti thôi. ꞌMí đảy chếc ꞌlống bốc lai pay, ꞌmí đảy chếc cón ꞌva lai ꞌmự, ꞌlống bốc ꞌlạu khổ lai, lăng ꞌva ꞌlạu khổ ꞌquá, ꞌlống bốc ꞌlạu khai hảy tăng ca, ꞌlống ꞌva ꞌlạu khai nả tăng máu. Khai hống sư ꞌnư đang khai tiểu căn tháp pa, ching ꞌva ới, ꞌlống bốc ꞌmự lăng bốc tơ nha, ꞌlống ꞌva lăng ꞌva tơ thang. Ching ꞌva ching sắm nả ngăn ꞌchí ꞌmí peng, seng linh cung ꞌmí sệt, ꞌvặn đảy ching sắp đảy siu lê khân ꞌmá. Song sam ăn siu pang khân lô, lê đảy tơi phủ đăm chả ꞌmá cô đăm. Ching ꞌva lô, cô đăm ới, kin ꞌlạu tô ꞌvặn đảy a. Ching ꞌva ới, thả thử hử ꞌlống bốc tắc pay, thả đảy hử ꞌlống ꞌva tắc ꞌmự, cốc ꞌlạu cũng ꞌmí ổ, số ꞌlạu cũng ꞌmí say, say pháp cũng ꞌnhắng ꞌmí say mộ linh hả linh cũng ꞌmí lẻo, pháp ꞌlạu ꞌvặn cón ꞌnhắng pay kiu tu đai, say luông ꞌlạu ꞌnhắng pay tai tu ân. ꞌVặn đảy ching ꞌlống bốc ꞌmí lê khân ꞌmá, ꞌlống ꞌva cũng ꞌmí pang khân tơi, ꞌmí phất lăng ti dả ꞌmí sa lăng ti thôi, ching ꞌva cóng pháp hỏ mung dang, đăm chả ꞌmự dạp, ꞌmự cá sên mung hỏ, từ đảy kể tiếu sớc ꞌnư hô, kể tiếu pô ꞌnư hàng, kể tiếu sớc ꞌnư hai, kể tiếu sai ꞌnư ton. Kể tiếu sớc óc ꞌmá, kể tiếu sai óc hử, chả ới, ching ꞌva lô, thả thử hử ꞌlống bốc tắc pay, thả đảy cón ꞌva tắc ꞌmự, chả ới, mốc cang ching pên hông, tỏng ꞌlống ching pên sên pên tay. Cô đăm ới, kin ꞌlạu tô, tơ đảy chếc lăng chếc tô lăm tinh sa, sa lăng sa tô ꞌquá tinh mảy, ꞌmí đảy chếc cón bốc lai pay, bố đảy chếc cón ꞌva lai ꞌmự, bố đảy hử, bố hử phất ꞌmự tô năm tô nai, ꞌmí hử sa ꞌmự síp pay cáu bân. Cô đăm ới, ꞌvặn đảy kin ꞌlạu, ching ꞌva ꞌlạu tẻo ꞌnhắng đảy a, phắt au ꞌvị ꞌlống bốc pay căm, phắt au khăn ꞌlống ꞌva ꞌmự pay cô, au pay cô kin sen pay heng kin ꞌlạu. ꞌVặn đảy ꞌlống bốc ꞌlạu iêu thân, lăng ꞌva ꞌlống ꞌva ꞌlạu, dú thanh gian iêu sổ, pinh chắng sắc ꞌmí đảy mảu chắng sân bố tham. Ching ꞌva chếp đang say đảy khay đang sa, chếp bơng sai tô ꞌmá, chếp bơng sa tô óc đảy chếp hú pót đảy lọt hú chaư, sắp thăm nón tu thế ꞌmí an, hẳn chang nón du ti, hẳn chang nón na ching ꞌva cũng bố ón, sắp thăm nhăng khuôn hẳn pay tơ pay nơ, hẳn chang cũng đảy lơi ư ang ơi. ꞌVặn đảy ơ, ꞌnhắng ꞌva kin khảu ꞌmí ꞌlong cai, kin ꞌngai ꞌmí ꞌlong mong, kin khảu ꞌnhắng khiu dai, kin ꞌngai ꞌnhắng khiu ꞌvị. ꞌVặn đảy kin ꞌlạu ô, thả au ꞌvị ꞌlống ꞌva thả au khuôn ꞌlống bông. ꞌLống bốc ꞌmự mung đớc kin, Năm chai hảu qua đang nhi sổ, đảy 70 pi la lên tuổi, lung bok máư hông dang lục lu máư hông sỉ nhất đang đang nhất sổ, cũng đảy 70 pi đi la lên tuổi, sỏng phu si nhi tếp cũng tuổi cũng nên. Ching vả tô lục bok máư mông văn 7, năm chai hả sổ 34 pi lên tuổi. Ching vả lục bok máư hự dang, lục lu máư hự sỉ, tiêu nữ cũng nhất sổ 34 pi lên tuổi. Lăng bok máư mông dang tiêu nữ nhất sổ 11 pi lên cộp, lăng bok mông dang tiêu nữ nhi sổ 4 pi lên cộp, lăng bok mông dang tiêu nữ nhi sổ đảy 3 pi lên cộp, thả au khuăn nhất, khuăn nhị, khuăn sí, khuăn sam, sam khuăn chén phek, mọi vị mà nhâm sắc mệnh lệnh, mọi khuăn mà nhâm đang mệnh khỏe, mọi vị mà nhâm sắc sủi khay, mọi khuăn mà nhâm đang sủi pháp ơi. Từ này ăn mình lung bok lậu ti leng, ăn khuăn lạn va lậu ti mệnh, từ này đảy mệnh hơn pi chai, từ này đảy leng hơn pi chai pi con. Thô đăm ơi, coi kin lậu thông tâm, đăm chả coi kin ngai thông thả. Mà khẩu ấy. Mà tỉnh hả cô đăm ơi, kêu bà mà tỉnh hả cô đăm. Bà ơi, mà tỉnh hả cô đăm lô. Hảu pay hưn hảu, hảu nhăng tỉnh hử, kăn hảu săn nảy, hưn hảu, hảu chả pay tỉnh lô. Ừ, hảu pay tỉnh chứ. Ai, tiệm ma tí đi. Ching va lô, pô đăm tổ kin đau tổ thạc mãn bóp cho qua 215111. Pô đăm ơi kin đau thạc mãn bóp cho păn kin la ngài thạc mãn va cho hiệp thạc mãn bóp bưng sai tu ma thạc mãn va bưng sai tu. Mơ nây cốc cai tăn vặn cai cứng chữ vừng túc thơ đăm binh lung tơi nả đăm binh mã tơi đinh đăm binh pân tơi tam binh mã cận đồng binh pân tơi. Lục tiểu song sam bưng cong pháp còn tiểu si vác bưng chỗ say liềm âu các binh thầy binh tương binh mã nhà vô binh quân nhà vàng binh mã tương sang binh pân tương vô. Binh mã sư ông binh quân sư phụ binh mã thầy cha binh quân thầy thờ binh mã con nam binh quân con hiếu binh pháp con hiếu xin lông binh quân con nam xin tay tướng mã phục bộ lô thiện châu. Binh mã nhà cha nhăng khăn con binh lục bọn khăn leo binh con nam khăn leo xế lê ma tơi phủ đăm cha tay pang hà tơi nhà cổ đăm cổ đăm ơi họ bông răng đập cha là tiền. Cổ đăm ma long khải chấp pang đăm cha ma long nhà chấp lệ siêu lệ lục ma siêu pang lung bốc chấp pang siêu lệ khẩu pang thợ ma thà. Chăm mau siêu pang khỏi khẩu pang cưng nằm ma vong ma vong tô chủ vong chăn thản tô các quân quan thản chính mi đảy thản lông thản. Thêm pháp mi tàn cải đàn pháp thêm bộ chân ma áp khẩu xa lờ sàn khẩu xe. Mơ lục bọc tờ nhà lục phá tờ phán khỏi tu khái đẳng trá nhà pô đẳng khỏi kháy pạc lòng thán kháy vam lòng hạ ả pạc lòng màu há. Pô đẳng khỏi chính va đảy phật văn va đẳng trá khỏi đảy xa văn còn há. Phật tư phí cả xa tư phí trái. Lục bọc ni lưng ngạ đảy phúng lưng phúng đảy soi. Pấy tờ ma mư pấy nứ ma quả phạm lếch khẩu ma phạm kháng ma khẩu há. Lục bọc tờ nhà lục bạ tờ thán chính va cung va mi ngu hầu súng ma ngu xá súng khẩu tú nọc bến ma tú cá bến khẩu. Vì đít tai ma vì thái tai khẩu văn này mi lệ khẩn táng mi pắng khẩn lộ hạ sấy phạt sáu pấy sấy lốm sáu leo. Áo nặng cả thú áo nhu cả bà. Chính va sáu mạch tị đảy sáu mạch tóm đảy sinh lục bọc câu lộc chính ma câu sai chính đảy há. Mơ lục bọc tờ nhà lục phá tờ thán lục bọc khâu chính va ung rắn nam trai nhị số. 70 pí lên khốp. Khốp này chính va khắn vì siêu cương khắn sám đảy siêu lạc. Chính ꞌva cau bang ba sính cau kính cau ngăn ba để, cau bang thản thuấn cau kính cau ngăn thản sổ. Sáng khảu tốc chắng sáng lơ tốc pong, ꞌmẹ mụ cở sống ꞌmẹ sính cở hải, ꞌmẹ sính kế văn ꞌva sặc sao văn cón lòng tỉ nẳng páng lòng tẳng nẳng lệ. Chính ꞌva nẳng au đai lệ dả cống đai páng dả ngải sứ mưn khắt thứng bá khá mưn hạt thứng tín hám. Tạt bố nắm ꞌmẹ sính, bố kính bố ngăn ba để, bố nắm đảy sáư, bố kính đảy sính, lộc bó khảu ăn chết chính sán ăn mạ chính đảy hám. Chính đảy heng lom mạ, chính đảy chả lom lư hám. Nhăng lộc bọc diếu ma lộc lu diếu khảu hôm đáng hả đáng đáng hả số cũng đảy 70 pí liền khổ. Khốp nảy chính ꞌva khảu hẳn nắc ná ꞌmẹ nảy khảu phên nắc thí. Văn sớ ꞌmự văn cón, pay tảu ꞌma ꞌmự, pay nứ ꞌma qua, khăn đi siêu cơm, khăn sám siêu la. Chính ꞌva cố vạt tau khắm, cố bón tau đét, kính bón hẳn pák, kính vạt hẳn hộp, kính bón pên ngạt, kính vạt pên áy. Chính ꞌva sạc yẻo thấn đáng yẻo sổ, bố nắm ba để cất lái, bố kính ꞌmẹ sính cất quả, văn nảy ꞌmí lệ khăn tăng pắng khăn đô. Hák sáy phạt sáy lống, tạt au bố nắm ꞌmẹ sính, bố kính bố ngăn ba để, au nắm. Chính ꞌva tạt au bố nắm đảy sáư, tạt au bố kính bố ngăn đảy sính. Tẳng ví dụ cau ván ꞌma chắng tẳng khoản cau kính cau ngăn ꞌma leo. Chính ꞌva văn hảư lộc bọc tảu nhà lộc bá tảu than, văn phak sí, chính ꞌva văn hảư văn tốc phak ꞌmẹ peng, văn phak sếng ꞌmẹ ók, sắp au lệ phủ sáng, sắp au páng phủ dao há. Đai lệ ba sính đai páng ba để, tẳng ví ꞌma chắng tẳng khoản ꞌma leo phủ sáng dao, đảy tém phủ sáng lơng đảy mộ lộc bó khảu. Chính ꞌva đảy heng lom mạ chính đảy chả lom lư há. ꞌMự lộc bó khảu tảu nhà, lộc bá khảu tảu than, lộc bó khảu chính ꞌva. ꞌMự lộc bó khảu tiên cơm, pí nảy đảy 34 pí lên tuổi, lộc bó khảu nam trai. Chính ꞌva khốp nảy chính ꞌva khảu hẳn nắc ná nên nảy khảu khên nắc thí. Bọc nảy văn sớ ꞌmự văn cón, ꞌmí cón kỉ súng đáng, cón loi súng minh, cau pẹc hổ súng đáng, cau tải súng súng minh, pẹc hổ tỏn kín sai sai, tỏn kín khu há. Đảy tốc sen sạc, đảy lác sen sai, tốc sen sạc pí trái, lác sen sai pí cón há. ꞌMự lộc bọc tảu nhà, lộc bá tảu than, văn nảy ꞌmí lệ hả sáy phạt cải pay sáy lống cải ók, lộc bó khảu cau lộc chính ꞌma cau sai chính đảy há. ꞌMự lộc bọc diếu ꞌma lộc lu diếu khảu, lộc bó khảu chính ꞌva 32 pí lên khổ, khăn đi siêu cơm, khăn sám siêu la, cở hải phak lăm cở sống phak ók, tẳng ví ꞌma chắng tẳng khoản ꞌma leo há. Lộc bó khảu chính ꞌva nhất yang đáng nhất sổ, đảy 11 pí lên khổ, văn sớ ꞌmự văn cón, cũng ꞌmí lệ cải quán, cũng ꞌmí páng cải chêng la há. Bọc nảy pắng ꞌmự sám hom sạch, pét hom sứ, hom sạch ꞌmự lứ, hom sứ ꞌmự phủ ꞌmự bể, 13 pí lên khổ, cải cúng chên ók đáng, cải cúng pấn ók sáng. ꞌMung lung thên tao, ꞌmung lao thên nứ, tổn minh lộc bá lim la lộc bó khảu. Bó khảu nhất đáng đáng nhất sổ, đảy 4 pí lên khổ, bó khảu nhị đáng đáng nhị sổ, đảy 3 pí lên khổ. Sóm bọc nảy nhăng eng, sóm vá nảy nhăng í, văn nảy chính ꞌva phủ cốc bọc khẩn ná, phủ cốc bá khẩn mẳn, kháo mụ bọc kín ngay, kháo mụ bá kín lảu. Bọc nảy chính ꞌva cải quán cay tỏng na, quán cá tỏng hải, quán sướng quán sạt, cúng nả ók đáng, cúng pấn ók sạt, lộc bó khảu đảy heng lom mạ đảy chả lom lư há. Khỏi chớp lệ ꞌmự nhà, khỏi chớp páng ꞌmự phủ ꞌmự vên, khỏi ꞌmự chúc ý, khỏi ái ngay vang, khỏi dú ꞌmí lăng xế lệ khẩn năng tay khỏi xa, xế páng khẩn tay năng khỏi sét, khỏi ꞌmự chúc ý. ꞌMá cái này ꞌmí ꞌnị. Hák bản săn đảy hẳn chung. Ăn đa ꞌmí ăn đảy hák cân đảy ăn. Hãy lót lông tong khảu mai, hãy lót lông tả khảu khăn. Au bê à? Lót lông tỉ nang mon nang ai, lót lông 30 lô ca năm tô khăm, lót lông 50 lô ca năm tô chao. Năm phan pay tăng bóc kể quan, học phan pay tăng nơ la che đi. Năm phan pay tăng bóc kể pang, học phan pay tăng nơ la che đi. Bình tủ thế lê kham khân tỉ son ư, bình phan thế pang kham khân tảng son thế. Thế lê kham khân tỉ son thế phan thưa, bình phan thế pang kham khân tỉ son thưa phan son. Tỉ này tỉ tứng chết làm ngai, tăng này tăng tức pay làm tòn, tỉ này tỉ tứng chặt cầu thưa, tăng này tăng tức cầu sao chặt. Tỉ này tỉ tức bát hải dân, tăng này tăng tức cơ lai đặt. Hỏi chứng pháp của phần na mới tay lòng của vị, khẩn nhất khẩn nhi lục bó quân na măng mông răng lục vào ngọ. Khăn nét khăn nhi năng năng mả pay mưa, khăn chi khăn san năng năng nở mưa lẽo. Cô vì mưa bất chỉ thúc binh, cô khăn nở mưa bất cha thúc mả, cô vì năng năng mả cho nghiêm. Cô khăn năng năng nở cho chặt, đỉnh ma phú thong hàng, đỉnh quan phú thong hàng thong bơ. Dinh chu khư, dinh tê khư tiêu lô dinh chang, dinh quan tê pang khư tiêu tăng kinh đi. Dinh chu tê kham khư tê chang kẹo nọc xa, dinh quan tê pang khư chang tê na nọc kẹo. Tỉ này tỉ nọc kẹo hỏi hông, chang tê tăng nọc xa, la hỏi tay. Nọc kẹo hỏi mơ tam cô cô pên hông, nọc xa hỏi mơ hâu cô cô pên tay. Tỉ mẹ bên tông tôi nọc ba bên sung, bên bên tôi nọc sung bên quảng, bên sông hải bồ ma, bên sông băng ma bồ lai. Kinh chai cọp mày lăng tao tón mường bân, chai cọp mày vinh chung đỗ mường phá, kinh chủ chai ăn thăm tô lòng. Kinh quan chai ăn păm tô khân, chủ tăng cọp mày lăng tao tón mường bân. Căn cọp mày đỉnh chung đu ra mường phá. Đỉnh chủ tế lê khao cọp mày tao tón tế khoăn, đỉnh quan tế pang khao cọp mày đỉnh chung na xe đi. Con ba sư đang, ba buôn đi. Xe tao vì lộc bóc lan bóc bóng giang, lộc ba lan ba lăng ngọc giang lá hư ho. Chếp đi pô tao hó mông giang, pô tao hó qua đang, năng nhị tổ, chếp đi đi nên tổ, ý bậc mẹ hó hông giang, bậc cha hó qua đang nhẹ tổ. Ung đây ở chếp đi đi là nên tổ. Chếp đi bậc anh hó mông giang, chiếu nam hó qua đang hà tổ, 30 đi đi đang nên tổ. Chếp đi nọc bóc hó hư giang, chiếu nữ hó qua đang nhẹ tổ, 30 đi đi đang nên tổ. Chếp đi đang bóc hó mông giang, chiếu nữ hó qua đang nhẹ tổ, chếp đi nên tổ. Chếp đi lăng bóc hó mông giang, chiếu nữ hó qua đang nhẹ tổ, chếp đi lăng nên khốp. Chếp đi lăng bóc hó mông giang, chiếu nữ hó qua đang nhị tổ, 30 lăng nên khốp. Ơi, báu đảy siêu lạc khảu cốc máy táo tón táo a khăm, khăn ơi báu đảy siêu khương khảu cốc máy đinh chung la táo đét. Táo đét dú cốc máy táo tón hai la khăm, táo khăm dú cốc máy đinh chung la hai đát. Thác mưng dú tu thế yêu la khăm, đăng mưng dú đơn đông la yêu số. Thác mưng dú tu thế súc lương, đăng mưng dú đơn đông chương chọi, thác mưng dú tu thế mi tang. Đăng mưng dú thành gian la mi pinh, mi pinh dú chang sat khô thần, mi mau dú chang sat khô thần. Mi ơi, văn này lục bác dú tu thế nhăng ngã thường, lục bao lục lu dú đơn đông thương đẹp. Lục bác dú tu thế đẹp lai, lục ba dú thành gian la đẹp quá. Văn này chính khắp mau siêu lễ siêu a pang, siêu lễ khảu cốc máy táo tón văn khoăn, siêu pang khảu cốc máy đinh chung la văn đi. Văn hao mơ văn hiệt văn nhị, văn hao mơ văn chỉ văn tham, văn hao mơ tham văn thiệt thiệt. Văn hao mơ a tăng khăn pay mơ nhật tăng tua nhăng gấp sát mệnh lệnh, văn hao mỏi hồn khoan a pay mơ nhật tăng khăn pay mệnh lệnh. Văn đi 30 lục minh lăng ma chim, 40 lục minh lăng ma đô, phủ phi ma đơi pác khăn tô, phủ khăn ma đơi hổ tim vinh, khăn nơi la đi ơi. Phủ hao mỏi vì tăng khăn pay mơ khảu tân phúc bơng xa, phủ hao mỏi khăn pay mơ nhấp tân pha bơng sai, phủ phi khảu tân phúc coi non. Phủ khăn khảu hổ non coi du, phủ vì mơ bấc chỉ thúc bình, phủ khăn mơ bấc chả thúc ma. Phủ vì a ư vì siêu khương, phủ khăn ra ư khăn siêu lạc, vì ơ na siêu lạc tắc tim, khăn ơ na siêu khương tắc na. Phủ vì siêu lễ khăm ốc cốc máy táo tón lăm la lăm, phủ khăn siêu pang khăm ốc cốc máy đinh chung la ngay.